Goreng terasi makan. Cang, tahu nggak Cang? Ngapa? Ana demen banget sama yang namanya kopi pahit, Cang. Karena kebanyakan orang kadang-kadang maunya yang manis doang, giliran yang pahitnya suka orang mau. Padahal yang namanya kopi pahit, Cang, menggambarkan perjalanan hidup kita, Cang. Ya, kopi ini menggambarkan kehidupan, Cang. Ada pahit, ada yang manis. Ya, coba kopi yang pahit ini kalau kita gulain, Cang, pasti manis. Tapi yang namanya kita ngejalanin kehidupan jangan mau manisnya doang, giliran dapat pahitnya ngeresulah mulu, ngedumel mulu. Makanya kenapa alasan ya anda demen sama kopi pahit, ya nggak lain itu, Cang, biar selalu kuat menjalankan kehidupan walaupun di perjalanan yang amat sangat pahit begitu ya. Jadi pahit manisnya kehidupan harus tetap dijalanin, Cang, ya, karena yang namanya roda kehidupan itu harus tetap berputar walaupun manis dan pahit kita nikmatin aja. Hidup mah tergantung kitanya, Cang, bagaimana kita mau ngebawanya ya. Pokoknya begitu, Cang, pahit manis telen bae udah ya. Ya, mau pahit mau manis telen bae, ntar juga kalau nyampe di perut mah sama bae ya. Iya.